leḥbab-nneɣ ɛzizen, s lferḥ i d-nuɣal, ad nkemmlet yid-wen lwaḥid tikli-nneɣ di tafat n Lmasiḥ. Mazal-aɣ dayem di tebrat-agi n lewḥi i d-yura umceggeɛ n Lmasiḥ s tezmert n Sidi Ṛebbi i wat Kulus. Ihi, tura ad nelli taktabt iqedsen, ayen ad nɣer ass-agi, ad t-id-nɣer di Kulusya ixef wis 3, taṣeddart 8 ar 11. Meɛna walaɣ yuklal, qbel ad nɣer leqraya n wass-a, walaɣ yuklal ad zwireɣ deg wayen yuran deg Ɛebraniyen ixef 3, taṣeddart 14. Ihi yura wakka, yenna, wagi deg wanda yenna ass-a, yenna ass-a mačči azekka. Yenna ass-a ma teslam di ṣṣut-is, ur ttarrat ara ulawen-nwen qquren am dɣaɣ, ur sɣaret ara ulawen-nwen. Yeɛni ur ttaǧǧat ara ulawen-nwen d iquranen. Acuɣer i d-yenna ass-a ma teslam di ṣṣut-is? Ur d-yenna ara ulac uɣilif azekka, meɛna ass-a. Ya leḥbab-nneɣ ɛzizen, ass-a teslam-d kenwi i ṣṣut-is. Ihi ur ttaǧǧat ara ul-nwen yeqqur am wakken d adɣaɣ. Meɛna anfet i ṣṣut-agi n Sidna Ɛisa yellan deg wawal-is ad yekcem ɣer wul-nwen, ɣer wulawen-nwen. Yenna ass-a ma teslam di ṣṣut-is. Axaṭer azekka yezmer, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, azekka yezmer ad yuɣal d ayen nniḍen. Meɛna ass-a, imi lḥal yeɛjel, lḥal yeɛjel aṭas, u ddunit texṣer. U ddunit texṣer, yettsemma tetteddu ɣer lfani, ad tefnu, ad tfak. Ɣef wakka i ɣ-d-yesseɛlem Sidi Ṛebbi, dayem awal-is ara ɣ-d-yettaweḍ i wakken ad nheggi iman-nneɣ. Tura ihi ad d-ɣreɣ di leqraya n wass-a d ayen ara nẓer. Awal n Ṛebbi ad aɣ-d-iweṣṣi ad nili d wid iwejden mi ara neffeɣ si ddunit-a. Wagi dayem i d aɣbel yesɛa Lmasiḥ Sidna Ɛisa, yettweṣṣi-aɣ-d fell-as akken ad nili newjed, nhegga iman-nneɣ. Ad nili newjed mi ara neffeɣ si ddunit-agi, akken ad nili seg wid irebḥen. Twalaḍ? Mi ara nḥader, nɛass iman-nneɣ, nesmeḥsis i wawal-is, nettarra-t ɣer daxel n wulawen-nneɣ. Ihi amceggeɛ n Lmasiḥ yenṭeq yenna tura, ḥadret iman-nwen ɣef leḥwayeǧ-agi. Tagi d lewṣaya sɣur Sidi Ṛebbi. Yenna ḥadret iman-nwen ɣef leḥwayeǧ-agi ara d-iniɣ. Ur ttaǧǧat ara deg-wen urfan, ur ttilin ara deg-wen wurfan, i yenna. Ur ttaǧǧat ara deg-wen urfan ad ilin. Ur ttilin ara deg-wen wurfan, leqbaḥa d ccer. Ur d-iteffeɣ ara deg uqemmuc-nwen ayen yellan d ameslay n lḥecma, d ameslay n lɛib. Yenna wagi ur d-iteffeɣ ara deg uqemmuc-nwen. Dagi amceggeɛ n Lmasiḥ iweṣṣa-yaɣ ɣef leḥwayeǧ-agi yessewsaxen tudert n bnadem. Leḥwayeǧ yessewsaxen tudert n bnadem. Leḥwayeǧ ara t-iɛeṭṭlen di tikli-ines deg ubrid n Lmasiḥ. Axaṭer Lmasiḥ Sidna Ɛisa yenna nekk d abrid i tikli. Ur d-yenni ara nekk d akersi i yiɣimi, meɛna yenna nekk d abrid. Ma nesɛa leḥwayeǧ-agi n diri, i d-yenna umceggeɛ n Lmasiḥ, urfan. Yezwar-d deg wurfan, leqbaḥa, d ccer, lakked umeslay n diri, ameslay n lɛib, ur ilaq ara, yenna ad d-iffeɣ deg uqemmuc-nwen maḍi. Ihi, deg wawal-is, i ɣ-d-iweṣṣa tamezwarut d urfan. Urfan-agi d ayen yuɛren aṭas. Bnadem mi ara yerfu, ur yesɛi ara leɛqel, ur yeqqim ara d bnadem iṣeḥḥan. Yuɣal iḍɛef, iḍɛef, iḍɛef aṭas. Sḍeɛfen-t wurfan-nni, ur yeqqim ara d bnadem iṣeḥḥan. Voilà. Yezwar-d deg wurfan. Tamezwarut, yezwar-d deg wurfan. Tis snat d leqbaḥa. Tis tlata d ccer. Tis rebɛa, mazal yenna-d tis rebɛa, d rregmat. Ur ilaq ara ad d-iffeɣ rregmat deg uqemmuc-nwen. Tis xemsa, d lhedra, d yir lhedra, d lhedra i yella lɛib, yeɛni asexṣer n lhedra. Xemsa n leḥwayeǧ-agi, di xemsa n leḥwayeǧ-agi, d acu i d-yettawin xemsa n leḥwayeǧ-agi? D urfan. Mi ara yili yiwen yerfa, yezmer ad yexdem leḥwayeǧ-agi akken ma llant. Yezmer ad yeɣli lɛib deg imi-s. Yezmer leqbaḥa, yeɛni, timerẓuga, ad d-teffɣet deg imi-s. Ayen akk ara d-yini, d ayen n diri, d ayen rẓagen, d ayen ara t-isxeṣren, ama gar-as d Sidi Ṛebbi, ama gar-as d lɛibad. Meɛna mazal lḥaǧa, tella lḥaǧa tis setta i d-yenna. Lḥaǧa tis setta, tagi d tid akk i ten-iɣelben akk. Lḥaǧa tis setta i diri, tagi teɣleb-itent merra. Yenna ur skiddibet ara gar-awen. S wakka i d-nenna, Sidi Ṛebbi s wawal-is yettweṣṣi-aɣ-d amek ad nheggi iman-nneɣ. Ad nili newjed ma ad d-yuɣal Ssid-nneɣ Lmasiḥ, ad aɣ-d-yaf newjed i wakken ad nettwarfed yid-s ɣer imukan ɛlayen. Ihi, leḥwayeǧ-agi i d-yenna diri-tent, merra ad d-qerrbent ɣur-neɣ. Xaṭer ṛṛuḥ amcum n ddunit yezmer ad d-idegger ula d lɛibad, lɛibad ara yebɣun, yeɛni ara ɣ-iḥerṣen i wakken ad nehder lecɣal-agi, ara ɣ-iḥerṣen i wakken ad nerfu. Meɛna dayem ma yella asekkud-nneɣ, tiṭ-nneɣ dayem treṣṣa di Lmasiḥ Sidna Ɛisa, twalaḍ, ul-nneɣ dayem yelli i Ṛṛuḥ Iqedsen, dayem ad aɣ-iččar, ass-agi, ɣef annect-agi, dayem ittḥarab, ittḥarab fell-aɣ. Teẓram, lekdeb, yenna, ḥadret ama ad yili lekdeb gar-awen. Lekdeb, anwa i t-id-yeǧǧan? I t-id-yeǧǧan d cciṭan. Awal n Sidi Ṛebbi yeqqar, cciṭan d netta i d-yurwen lekdeb. Cciṭan d netta i d baba-s n lekdeb. Yezmer ad d-iqerreb ɣur-neɣ, meɛna ilaq ad nḥader iman-nneɣ ɣef annect-agi, ur nettwexxir ara ɣef Sidna Ɛisa. Acuɣer Sidna Ɛisa yefka isem i yiman-is? Isem lɛali, isem d-yettarran lehna i win yumnen yis. Yenna, nekk d ameksa. Ma yella Sidna Ɛisa yella yenna nekk d ameksa, nekni yettsemma d taqeḍɛit-is i yeksa. Ihi ur ilaq ara ad nebɛed ɣef umeksa-nneɣ. Ma yella nebɛed ɣef umeksa-nneɣ, atan yezmer wuccen, yeɛni yellan d cciṭan wagi, yezmer ad d-ikcem ɣer tlemmast, ad d-ikcem ɣer tlemmast-nneɣ, ad aɣ-ixḍef, ad aɣ-iddem. Ur ilaq ara ad nebɛed ɣef umeksa-nneɣ, ameksa lɛali. Ikemmel yenna, yeɛni ɣef lḥaǧa-agi yuɛren aṭas. Lḥaǧa-agi yuɛren aṭas yeɛnan lekdeb, ur ilaq ara ad yili gar-aneɣ. Axaṭer yettsemma d tawwurt i nelli, d tawwurt i nelli i uɛdaw, i wakken ad yesṭali i tudert-nneɣ. Ma yella nesmeḥsis ihi i lecɣal n ddunit, acu i qqaren lɣaci ɣef wayen yeɛnan lekdeb? Dagi awal n Lmasiḥ, awal n Ṛebbi yettweṣṣi-aɣ, yeqqar lekdeb xaṭi. Meɛna di ddunit amek i ɣ-sḥefḍen? Aṭas i wumi ara tesliḍ ad k-yini, ma yella ur teskaddbeḍ ara, ad k-yini ma ur skaddbeɣ ara ur ttɛiciɣ ara. Nekni nufa-d ttweṣṣin-aɣ, ttweṣṣin-aɣ ula d imawlan, qbel ad issinen Lmasiḥ, neɣ igad ur nessin ara Lmasiḥ, igad ur d-nekcim ara s abrid-agi n tidet, ttweṣṣin-aɣ mi ara k-inin, mačči am lewṣaya-agi n Sidi Ṛebbi, ad ak-inin ḥrec f yiman-ik. Ḥrec, ur hedder ara tidet i kul yiwen. Balak ad thedreḍ tidet i kul yiwen. Issin acu ara txedmeḍ. Ili-k d win iḥercen. Xas ula skiddeb i wakken ad tsellkeḍ iman-ik. Tagi d lewṣaya yettak ddunit. Meɛna lewṣaya i ɣ-d-ifka Sidi Ṛebbi, nwala kulci d lɛeks. Nwala mačči akka. Leḥwayeǧ-agi merra, d leḥwayeǧ n leqbaḥa i d-yenna. D leḥwayeǧ issebɛaden bnadem ɣef umeksa-ines lɛali, yellan d Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Lekdeb, igad yeqqaren, ma kini ma nekk ur skaddbeɣ ara, ur ttɛiciɣ ara. Aṭas i ten-yumnen, ah? Yettsemma bnadem yesɛa liman, yesɛa liman di lekdeb ad t-isellek, mačči d tidet ad t-iselken. A leḥbab-nneɣ ɛzizen, d tidet i yettselliken, mačči d lekdeb. Win ara ihedṛen tidet, Lmasiḥ Sidna Ɛisa yenna, d nekk i d tidet. Win ara ihedṛen tidet, agellid n lxelq n ddunit, Lmasiḥ Sidna Ɛisa, yettsemma deg-s i yella i tudert-is. Axaṭer yenna, d nekk i d tidet. D tidet i yettselliken, mačči d lekdeb i yettselliken. Meɛna yenna, ayen i d-ittawin akk lecɣal-agi n diri, d urfan, urfan-agi i yesɛa bnadem. Yenna ad tbeɛdem ɣef wayen yellan d urfan maḍi. Ikemmel yenna deg wawal-is, yenna tura kunwi tuɣalem d wiyaḍ, tuɣalem d wiyaḍ s ṭṭbiɛa tajdiṭ. Ṭṭbiɛa yellan dayem deg-wen. Ṭṭbiɛa ifi ur teḥkim ara tnefsit. D annect-agi i yuɛren. Ṭṭbiɛa ifi ur teḥkim ara tnefsit, tura ur tt-tesɛim ara kunwi yellan di Lmasiḥ Sidna Ɛisa, a leḥbab-nneɣ ɛzizen. Anwa i ixelqen ṣṣfa, anwa i ixelqen tidet? Anwa i ten-ixelqen? Tidet, mačči d axlaq i tettwaxleq, tidet tella di Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Ṣṣfa yella dayem di Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Nekni ma nella di Lmasiḥ Sidna Ɛisa, nesɛa tidet-agi, nesɛa ayen akka yellan d ṣṣfa. D ayagi tura, isi ulac lxuf ɣef kra n wid yumnen s Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Awal-is merra yessefham-aɣ-d kullec. Deg wawal iqedsen, wid yumnen s Lmasiḥ, ibeddel-iten, yenna uɣalen d lɛibad nniḍen, ifi ur yeḥkim ara ddnub la akked tnefsit. Ad d-ɣreɣ wagi deg wawal n Sidi Ṛebbi dayem, deg wanida yenna ṭṭbiɛa yellan deg-wen, d tamusni i wen-ittunefken s Lmasiḥ Sidna Ɛisa i ken-ibeddlen. Yeɛni Lmasiḥ Sidna Ɛisa ibeddel-aɣ. Nuɣal nbeddel, nuɣal nesɛa ṭṭbiɛa nniḍen. Ṭṭbiɛa nniḍen i yettak Sidi Ṛebbi. Yenna tagi merra d tamusni. D tamusni i d-ikkan di Sidi Ṛebbi, di Lmasiḥ. Lmasiḥ illan d awal. D awal di Sidi Ṛebbi i yella. Ad kemmleɣ di leqraya yenna. Yenna ayen yelhan, yeɛni ayen yelhan maḍi i d-yenna, d akken Ṛebbi ulac maḍi lxilaf ɣur-s gar lɛibad yumnen. Sidi Ṛebbi ur ixeddem ara lxilaf gar lɛibad yumnen. Ulac lxilaf, merra d arraw-is, iḥemmel-iten. Ulac wa d aberkan, wa d amellal. Dagi i ikemmel yenna umceggeɛ n Lmasiḥ, yenna ulac wa d agrigi, wa d ayahudi, neɣ ulac wagi yessen ad yehder, neɣ wagi ur yessin ara. Yenna ulac wagi d akli, neɣ wagi d aḥerri. Yenna meɛna kulci ɣur Sidi Ṛebbi, yefka-yawen-t-id s lmaḥibba-s, yesɛedl-iken. Ad ken-id-smektiɣ a leḥbab, igad yesseɛdel Sidi Ṛebbi, igad ileḥḥun deg ubrid i d-yefka. Abrid n Sidna Ɛisa, abrid n Lmasiḥ. D igad ileḥḥun s sin iḍarren-nsen, mačči aḍar di ddunit, aḍar di ddewla Ṛebbi. Yenna ulac lxilaf maḍi, ulac wa d agrigi, neɣ wa d ayahudi, neɣ wa d akli, neɣ wa d aḥerri, meɛna sɣur Sidi Ṛebbi, akken ma llan, d arraw-is ay llan. Ya leḥbab-nneɣ ɛzizen, ayen akka i d-nesla merra deg wawal n Ṛebbi, ilaq ad t-nɛebber deg wulawen-nneɣ. Ur ilaq ara ad d-ffɣen deg-neɣ wurfan, awal n Ṛebbi yenna, ɣef wayen yeɛnan urfan, urfan i d ssebba n kullec. D urfan i itekksen leɛqel i bnadem. Awal n Ṛebbi yenna, ur ilaq ara ad yeɣli yiṭij ɣef wurfan-nwen, mazal ur kkisen ara. Ma yella terfam tura, ur ilaq ara ad qqimen wurfan deg-wen alamma yeɣli yiṭij. Qbel ad yeɣli yiṭij, ilaq ad yeɣli ssmaḥ deg wulawen. Ad yeɣli ssmaḥ, ad temsemmaḥem. Wagi mačči d ayen isehlen, meɛna s tezmert n Lmasiḥ Sidna Ɛisa, ma yella nettkel fell-as, i nezmer ad nemsemmaḥ. I nezmer ad kksen wurfan, axaṭer urfan zemren ad ilin, zemren ad ilin. Axaṭer ṛṛuḥ amcum n ddunit d aya, d lecɣal-agi i yettɛassa. Yezmer ass-agi gma-k ad k-iḍlem, ad k-iḍlem, ad d-isker deg urfan ad terfuḍ. Meɛna ḥader urfan-ik, ndeh s yisem n Sidna Ɛisa, urfan-ik ad xsin qbel ma ad yeɣli yiṭij. Sidna Ɛisa d netta i yettaken ssmaḥ. Ulayɣer ara bnadem ad yeɛreḍ ad yerr iman-is yezmer ad isemmeḥ i win i t-iḍelmen, ma yella ur yelli ara d mmi-s n Sidi Ṛebbi ɛlayen, s Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Ur yezmir ara ad isemmeḥ. Axaṭer Sidna Ɛisa deg wawal-is yenna, acu yenna? Wagi d ayen yessewhamen aṭas di lɛibad. D ayen yessewhamen aṭas di lɛibad, yuɛer fell-asen i wakken ad amnen ccɣel-agi. Ma ak-iniɣ semmeḥ ula i yiɛdawen-ik. Win akken i k-ikerhen, kečč ad as-tsemḥeḍ. Win akken i ma ihwa-yas yenɣa-yak baba-k, meɛna kečč ad as-tsemḥeḍ. Ansi ara k-d-tekk tezmert-agi n ssmaḥ? Ad ak-d-tekk dayem di Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Ma yella aql-ak dayem tefkiḍ-as ul-ik lakk d tudert-ik. Ad nwali ass-a yezreɛ ccwal deg yexxamen, yezreɛ ccwal gar baba-s d mmi-s, gar urgaz d tmeṭṭut-is, gar imawlan, gar leḥbab, gar lexwal d iḍulan, yezreɛ ccwal-agi. Axaṭer acuɣer? Axaṭer ssmaḥ-is ulac. Ssmaḥ ulac. S wakka i yezreɛ ccwal, s wakka bnadem qwan imeṭṭawen di ddunit. Meɛna ma netbeɛ Lmasiḥ Sidna Ɛisa, lecɣal-agi merra i izemren ad ɣ-isbeɛden ɣef Sidi Ṛebbi, abeɛda urfan, abeɛda lekdeb, wigi dayem ttasen-d, wigi dayem ttasen-d ɣer wul n bnadem, meɛna ilaq ad irfed allen-is ɣer igenwan, ɣer Lmasiḥ Sidna Ɛisa, ad d-iger afus imir di teswiɛt-nni, ad s-ikkes lecɣal-agi. Lmasiḥ Sidna Ɛisa yenna deg wawal-is, yenna: "Ḥṣut akka, nekk ɣelbeɣ ddunit." Ma yella netta yeɣleb ddunit, ddunit nekni ur aɣ-tɣelleb ara, skud nella nekni d Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Yenna: "Ḥadret iman-nwen ɣef wurfan, ɣef leqbaḥa, ɣef yir ameslay, ameslay n lɛib." Wigi merra tekken-d deg wurfan. Ihi yenna: "Urfan-nwen ur ttɣiman ara alamma yeɣli yiṭij mi ara kksen." Lmasiḥ Sidna Ɛisa, a leḥbab ɛzizen, yefka-aɣ-d awal ara netbeɛ, yefka-aɣ-d lewṣayat i s ara nheggi iman-nneɣ i wass ameqqran, ass n lferḥ, ass ameqqran, ameqqran, ass n tuɣalin-is. Wagi ass n tuɣalin-is ur tebɛid ara, ur tebɛid ara. Acuɣer i ɣ-d-iqqar heggit iman-nwen, axaṭer tuɣalin-is ur tebɛid ara? Ad ken-id-sfehmeɣ, axaṭer llan wid yeqqaren, tuɣalin n Sidna Ɛisa ur neẓri ma ad yeqqim 1000 n sna, neɣ acḥal i mazal, ur neẓri ara acḥal i mazal. Meɛna ass-n f ara yeffeɣ bnadem di ddunit, ass-n i d-yuɣal Sidna Ɛisa. Twalaḍ? Axaṭer ma yeffeɣ bnadem si ddunit-a, ulac lweqt, ulac 1000 n sna, ulac. Qqen tiṭ-ik telliḍ-tt, ad yeqqen tiṭ-is yelli-tt, am wakken d targit, ad yelli allen-is, ad d-yaf Sidna Ɛisa zdat-s. Axaṭer ayen ara yeqqim bnadem, lweqt mi yeffeɣ ddunit, ur yettwaḥsab ara. Acḥal ay iɛac bnadem? Ur yettɛic ara 100 sna, xas iɛac 100 sna. Meɛna ad iffeɣ si ddunit. Meɛna ass-n fi yeffeɣ ddunit, ass-nni fell-as i d taggara n ddunit. Ass-n fi ara yeffeɣ di ddunit bnadem, imir d aseɛdi i yella ma yella ihegga iman-is am akka i d-nenna. D aseɛdi i yella ma yella iɛac ussan-is di leɛnaya umeksa lɛali, ameksa lɛali, Lmasiḥ Sidna Ɛisa. D aseɛdi i yella bnadem a leḥbab-nneɣ ɛzizen, iɛacen ussan-is di ddunit seddaw leɛnaya umeksa i yettɛassan fell-as. Ihi di tedwilt nniḍen a leḥbab-nneɣ ɛzizen, mazal ad nkemmel di lesrar-agi n Sidi Ṛebbi. I sya ar yimir, ǧǧiɣ-ken di lehna n Ssid-nneɣ Lmasiḥ. Amin.